أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين. بتنكوين على بلقاس كيسان الشيطان ولا وسواس الجول لا بفلولا تالتولا بأدان لا كيسون النمولا على كلاريا موباي محمد أني محمد لدمبايا نيمالو badi ngol ning alna tamurun nadino kono to dia bunda to bi kakacha na hadith wala be min kanno adu nyinna fa min biye wala nga wol min kama wolum ka jago kila nyima la kumulu min nusahiyata koto nya ay fole e mume be katarbamban dinne taralurin ye taranyi nyarin ko alqur'ano be nyarin mulu nya koto nyamin abika diam kula miya lon ko hakkilo luse bayka bako nyinta kila noto nyati hadithu min ba kan ko ngalon nyamin tumu minna Malik ibn al-Harith ayin hadithu fila kila la sallallahu alayhi wa alihi tumu minna kafuko at-tuhuru shatrul iman shaniya walam limaniyat lantemu yinti والحمد لله تملأ الميزان. الحمد لله كما دي أكا بيسر لهم فاندلي أكا ميجو فاندلي وسبحان الله والحمد لله تملأان كافوكو سبحان الله يعني انتنتو على الحمد لله والفلول كفاندروك له أو تملأ ما بين السماء والأرض walla ikafandiro ke fe wala min bisamu nimban ko tema wassalatu nur salum nuru lati wassadaqatu burhan sadamu dalila koyo lati wassabru diya sabarum lero lati wal qur'anu hujjatul laka aw alayk al qur'anu dalilu lati wallikam كل الناس آدم الدين المومي بيد يغدو بيك سومندا سرله فبايع نفسه دول كيف موافو ومعتقها دول ولك نيول فرياندي كيساندي أو موبقها ولا دول بيجي منك إفهم نيول دون يانكان كتوكون وتبي بكتالا حديث ولا كيودير لبان لبي من سكي كل الناس يغدو أكو آدم الدين بيلك سومندا سروكي مومو سومندا نيولتا إكي نياتلين كتا كلا يندين كراتو أما فكو كل المسلمين لما مسلمول ولا كل المؤمنين ولا لما نيامولو barakoloko kullu nasi adama dingo kili wokilin yaghdu akaso manda sorokele so manda ka wuli la bun konole ika funti kata oso manda la fundi tumo nganiyo le bela nganiyo miya lonko ila tilo mu mebe ila baro kawo nganiyo le itandi ibe wulle betala oso manda kata nyiniro laifa moye anila dimbaya liye anila sate anila bankoye wo nyiniro min itata ke nyinirinya beto bigele nyinirinya jawo biye wo yatinne ka foye ko adama dingo kili wo kilin so manda juno jannin abe funti la bandera fulale kataralorin ala dato wo bandera fulo do alla nema malaikol le kawo bandero muta aye do shaytanu le kawo bandero muta aye nin ataya sino konkon kabo ala larango kan ay funti ala bungo kono abita nyim bandera fulo lu katara ano kanne abita la dawada abi funti la katala bali woli ni katala kunkoto bandero miya lonko amu alla dunya bandero ti woto wole be tarala firfir la kunto madama abala kunko kono abala balu woto boto kam shaytanu la bandero shaytanu ko murmuru le ayalandi abuka wulindi bawo ayaje ko nyimbe minke kan abe alla silo le kanja
par shaytano buka seyde aka jibele fodu nyinna nyin kunku seno min aba kam pour nyin kam maka famonin ala dimbaya lo kisandi fo nin salwato sita aba kelalaba nin tumo min na bandero ba kunto min munema bandero ti abala odo ko kan nin salwato sita man son salola shaytano sala bandero kika nema bandero mi alon ko ba ko akunto wo fananse la madama alla wato le sita amadi amang alla wato di ala katu ala ya atela wato di ala le tumo min na be sino la ala ya wulindi kairo kono jadi saho aya di ala woto ate fanan nin abala haraje nyino kan abala dimbaya lo kisando nyino kan ala la banko kan abaniyo gira ala la fonyo la min di ala ala tilobe lola kan abe domoro kele ala femo min dadaye woto nin abo kan nin alla wato sita nyantale ay salifana la holo fulo sal niyata salifana ya tarayi ala holo nano sali niyata salifana ya tarayi bartumo min na man son ka salifana sal madama be odo ko le kono woto nin ko may ala bandero landila ala famo jato la wato tumola woto mola shaytana bala bandero wulundila woto kullun nasiyadu kili wo kili nga kono mbeka somanda soro kel woto nyin kun kutiyo tumo min na baranta ka ala wato diyala woto mola woto alla bandero ye wolandire shaytanu ya la bandero wulindi tumo min na alla bandero landa shaytanu ta ya wulindi sawawun ayalon walla malon bar madama shaytanu la bandero be wulirin woto mola ku wo ku ke wo koto ala dati je barakata ye wo ku woto katu wolo minta e fe wo fen soto woto na faman tara la madama ala la yusubo aya soto wala kon woto kun kutiyo nin abena muruna kanala suwo kono ala la bandero obe tara la mabore ne silan shaytana ta wala be tara la kunto hanfo ay dum ala suwo kono shaytana bandero be firfir la kunto woto niya tara funtila funtita hani bi akata la ofisoro to do kola wo sifale fanamba kuntu alla bandero akatara wala koto folumo min fowato minna dunta la ofiso kono tumo minna bala do ko kala je alla bandero ba kunto bar tumo minna ya bulo tirin kaddu kota wo ofiso kono alla bandero ay wolandile shaytan la bandero wala firfirta kundo sila woto madama ya bulo tilin ay duko yinta woto mola ay alla bandero landile shaytan la bandero ba kunto woto sila nyimmo fulolu minni alonko itata do kola ibe wulite nin alla ko futate la kunko to walle la ofiso to inata alla ko lande shaytanata nyimmo fulolu ni man tubi kamrun ala kan kasaro le be noka ala nene na balafa buka woda surum moye madama be yimbalu kono woto ni shaytanu yema kula miya lonko ay ko dindi alla iman sali awato la walle bulotin duko kan ifonyo sali baliya la duku domo bula shaytan la bandero betaral larin ala la bandero tarawuli do be gemin ni alon ko wonni fontita yetela ofisol kono ya haram le ka duko muta kun kutiyelu ni fudate la kun ko sali wato na site ka wulle la sali wato luke wo molu ala la bandero ka tare kunto biri tato kana fo imurunta wotinin ala la gisula ini wala murunta ala la gisubo ijamfata wala wato adama dingo kili wo kilin imma yefunti ni funti ta ibe fango wafula inio ika kisandile ila wo fo wafu tumola ba walle ke nio yankan katile katunia terebe nyiniro ke kam ikana nyiniro ke itemu moleti millata alala kabo dinkra mi alon ko ala koy kata je katu ni tata nyiniro ke wo dinkra to be shaytan la silo le ka kata nyiniro ke dinkra mi alon ko ala koy kana nyiniro ke ye nyiniro ke wo la to e fe wo fen so to ge ya so to shaytan le ima so to alay katun kanyim fo wato wati kilinte molu kono min nuse ala dunyandino nin kula ala mallafi minna ala koy kana jeno ke ka kodo min so to jeno to iko ka sada bo wo jeno to
wo kodoto walle ka jamen lo wo kodo walle ka samba jamen walle ka samba karamo ye wo min ke wo manta ala dunyandi lela ala buka dunya kula ama min ay min kom anene bika dunya wala mumeke kato ate ala ko kule bika falin abulu ay sila betol landile ay bankendi andum ay sila jawol fanal landi ay bankendi kila nyima sallallahu alayhi wa alihi ay nyindin krasron ku fornya nyima la ako innal halala bayyinun wal harama bayyin nkalita ko halalo wolum ku mim ku betoti am ku bankerim balati haramu fana mim ku jawoti wo fana ku bankerim balati wa bainahuma umurun mushtabihat bar kuwolle be halalol nin haramol tema wolum betama nin jawma tema la ya'lamuhunna kathirun minan nas adama dingo jama bama wolo betama nin jawma tema kulle bije kuol mi yalon ko jama bama wolo woyatinna kila ko famanittaka shubuhat kuolu minnu nin haramu kamulun kuolu minnu nin jawma kamulun nin mi yefamo jamfandi wola fakad istabra li dinihi wa irdihi isala ite mari seneyata le ila dino ani jato ite mari seneyata madama ijam fata kuola minnu nin haramu kamulun wote de seneyata le koy kamin foloron ndunta mata muna mine dun dige iman nyandun na bungo kono bungo min dabe soron di motiye yena ko salamu alaykum da kon ko momme dangu edum bungo kono ye fonti buntiyo ena andu moli ye gelebe dunna bungo kono bari jaman sunyar ka yede buntiyo ena ay kibaro di ko en fewon sunyar na bungo kono jamal musumoti wodin krato woto haramu mulun tanyolu molu minnu ka dun wo kono abe koy ka dun haramu famal kono wala nakila nyima fara yaitani hanbiya ko wa man waqa fi shubuhat min dun ta haramu mulun tanyolu kono waqa faqad waqa fi alharam isalon ko ite mari idun ta haramu famal jato lo kono ay misalon ko dami wolo minti kara yar'a hawla alhima nindin krami ya tongi ko moka na kantaro kanja baksate si kon nangin din kra kare nyina moka na ni sol sambaje moka da kantaro kenyi molla kun kolle biye man sala kun kolle biye walla ban kolle kun kolle walla sate la kun kolle biye moka ta kantaro kenyi dal ni tela ni solu kenken ita ta kantaro ke wodin krato illa ta nyinna ko ila ni solu nene man dum o kun ko kono andi man fe wo fenne maji bari moli yetele jebe kantaro la wo kun ko dala niya taratinyaro katawo kunko kono be jamale mutala yushaku an yarta fihi itamin tada kantaro laje ibetel mutala woto kata kantaro la ton sansan dingo dala ton sansan ton dir sansan dala abe ko imari la fitara kadum haramu kono wala nakila nyima ay yindin kra banken di funtila liye koy senyillonde halalo nin haramu ku bankerim balati bar kulle be tema min ya lon ko wol ka mudum bakale jama ba me lon adama dingol to woto famanittaka shubuhat ni mo ya fama jam fandi haramu mulun tanyolula fakad istabra li dinihi wa irdihi aya fama seniyandile ala dino la karola anin ala al ajato la karola ومن وقع في الشبهات برنم من كذا فنان حرام مولون تنيو لكون إبكا دولومي بريكتا سي دول من بارود وتنم مو يجا بكو يبي دول منا لكون يمو دول منا لتي أكو فمن وقع في الشبهات نم من مولون كذا حرام مولون تنيو لكون وقع في الحرام أبكو كذا حرام فما جاتو لكون ay misali min dia ko karra'i yar'a hawla al-hima abugo kantar la min ka kantaro ke tondir sansan mi ko mo kana kantaro ke adala ni kantaro ke yushak an yarta fihi isalon ko woto atenin tinyaro ke je baflate ya keye ay taniro ke jahani biya ko ala wa anna fil jasadi mudghah ako adama dingo na la nyim warwa ni ala nyin jato la nyimu ako bar subu kuntundirin kilne ba kono subu kuntundin kilne ba kono wo subu kunto nyin wala mu adama dingo la ko sambaramati idha saluhat ni wo subu kuntro betiyata salaha al jasadu kullu
bala jato be ka beteyale wa idha fasadat man no sukuntun din no tinya da fasada jasadu kullu bala jato be ka tinya kay wala munta ako ala wa hiya alqalb wala musandamot wato adama dimo ila funto nyanta kila minti wala ko kila min fo jam ibe hakilo to le kilin tombo nyono kon adama dimo be ka funti le somanda ninga somanda tata dolu bije min ya lon ko ke fangolu wafu bari ike niolu kumakatu momin ne be fa wafu ke kan dolu bije wolu ke niolu dundi yankan kato kono mol min ya lon ko fontita niya taraye fam wafu alale ye jato wafu alale ye la balwo mu me be to to alale ila wo funditu mola wode salon ko be alala dunyola kono bar dolu bije fanan wolu ke niolu bulayan kan kato kono ye fondi somanda yeta nyiniro la wo nyiniro ya mu me be ke sunyaroti ye fondi somanda yeta poroto ite fonga ya longini ala tema molla fengol le kana poroto wo molu min be bante na tele fengol kina ite nyabe lor niya tarema moje min be jibele fengol ge kala ya ci ka ya bulela han ba ko kon ika tarawo nyame ila balwo mo ni fundi deta yo wafu woto ite mari ila funto min yake ini shaytan la bandero wulite ina na ta mulila so kono ina tele dimba yalu do murundi haramu la woyatin na woto ni korosiro ke monu minni alon ko ka fonti man satalla la bandero ko to andibe sondin ke famul kuma ka ala tallahi man satalla wal mutakoy ke famu wafu ati ala leya ala du momi e famu wafu ala ya nin ala be sanna son la mi alon ko abe kay ite famu jaato dunya rawale wala na ni alquran jibe ala kan yi tandin na je ka fako inna allah ashtara min almu'minin ala de ay sandiro ke limane ya molu bulu anfusahum iniyol lale ala limane ya molu niyolu sanne limane ya molu ye niyo wafu ala ya sa woto nyim molu minnu ka fonti ikono minni ye famu wafu ala ye wollo molu te minnu limane ya taw ala ko ay wolu sanne wol silan aboko nin kum ala joran an kun ala tami di fam ni tata marsandiso sammar seto ena ta sambana madama ya sanne adunte bulo kono goto sai itelta sarat milkiyatul bidaa marsandiso lamma ro kallaban ala yadi man mora bulo le kono ishtaraha miya sam la amantara moye ba'aha miya wabu sandiro kola woto ala ko janyadi le inna allaha ishtara min almu'minin ala de ay sandiro ke limane ya molu minnu ke fam wafu ay sanne min anfusahum ay limane ya molu niolu ay wolu san limane ya molu bulle ate ala ye sanne adin ko mu limane ya molu ala ye sanne ala la tami disila woda mante wa amwalahum ila nafulolu fana ye landiya di ala la yalandi marsedo pour ka wafu ala ko ay nafulo fana say bulle wayati nabi anna lahumul janna ala ko asa jomin foye wolum arajanoti arajanolum walla joti sila fo bam ini moye fonti albe fonti alla bon kono atea famodi ala la woni lo tumola ala ko ayasan ite famodi shaytanu le woni lo tumola shaytanu fanan be sannale de andulum minna ala ka foye ko bi anna lahumul janna arajano be itolle walum molu minnu me famodi alla min nyanda tala woliye woli ka fole ko mantiq la karo logique la karo ko al mafhum ani al mantuq ikamin fahamu foro kon nin ala ko inna allah ashtara min al mu'minina anfusahum liman yamul minnu ka fonti pour que famu wafu ala ko ay woli man yamulu sanne iniyolu sanne wa amwalahum ay lana fulolu finansan atele tamiti ko bi anna lahumul janna arjano be wala sila nimmo min fondita aya famu wafu shaytano ye molu kono woto ala man wosan ama nisan amala na fulusan andun arjana te woy woto wo molu min be tarle taradula mi yango fulala biye arjana wala jahannam wo molu taban jahannam al be tarle adun jahannam wala taroye
fanan amange ka foko ala ye tol kere kere ko ita jahannam bari tol fo ngale jahannam suwandi tumo minna firo be kala wato minna be marsandisol la tumo minna ala e marsandisol minnu sang min ditati ala la itoli etadi shaitan marse kilimo nyinna kono nyin doni yetala ni alayata itoli etadi shaitan yata wodo kilimo mi ya lon ko be balure nga kanyin dunia kono imume bele be balura kenya kilimo nyama je nyin do ya fondi alala nyin do ya fondi shaitan la wala na alaka wako inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna arajano be walle yuqatiluna fi sabilillah ikakelok ala silokan fayaqtuluna wa yuqtaluna ibe molu fala molu be fala jihado tumola adu ngayita ndiko kamurubata wala ka keloke kata mol kelendi wo manda mo mole ye ni atara tonyero man ne tare la suwo kono fokila nyima sallallahu alayhi wa alihi ye dino di atella koya janjandi wo dino janjando tumola molu balanta iko mokana alabatu woyatinna kuwo folo akomole ko alta fata fingol be dami aleta ala batuye bar birin toro warta ya fawbay ala so kono woto ala nyin tandira ko ndunya te yele yen yorindiro ke fama katu malaika man nala kana yorindiro ke modu ye yorindiro ke fama barante ala mbe sembentuya ako wa'dan alayhi haqqan nyimulahidi to nyaayari ngolati man satalla kan في التوراة كبيرين توراة كونو والإنجيل أن الإنجيل كونو والفرقان أن القرآن كونو والقرآن أن القرآن كونو ينكو سبول نيمان ستلا يا بفوكا إبه حكيلو تلا من تولم ينتنيا ترى الإنجيل تينيا ترى جنين ين آيو بجيلا على تاكلا كو كتاب ولمية لنكو تونيا لبيجي نين توراة تينيا ترى جنين ين آيو بجيلا تنونون على تافولا بر على كل كو abe tawrata kono abe linjil kono abe alqur'ano kono sila nyimula hidolati ala min landi wato wa man awfa bi ahdihi min Allah jamal la hido sa timmandi no katambi ala la hido la jamal sala la hido timmandi no katambi ala la fastabshiru bi bai'ikum wato altol min nutata julayala ali ala marsandiso landi wo marsandiso min malini alijatolleti ani alla na fulolu ali mume be landi man satallahi ali wafu alaya ala ko ay sanne wala nako fastabshiru bi bai'ikum alladhi bai'atum bih ali kontani ali sewo soto alla julayato alla firoto ali firoto min kan ali kan kulari nyoya ke min kan dhalika huwa alfawzul azim wolum ni ba soto wolum ganye bat woto alim benga ke no lati no malati fenna kilani may min codi nyin hadithu kono mbela dan la fu ala sen ning albendi hadisi kotenna wala programme kotenna nyin wato min kana zala kilo blande ko nyin hadithu de sikaman taraje akumolu belari nyamin faram fanso man taraje min sa ke ko anata ka fennem faniyandi alquran wala karola ako at-tuhuru saniyade shatrul iman limaniyat lanti molum walhamdulillahi tamla'ul mizan alhamdulillahi ka mijo fandile subhanallahi walhamdulillahi tamla'an subhanallah ani alhamdulillah wal fuloka fandiro kele aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard walla min bisamun bankote ma ko wal fandite was salatu nur salamu nuru lati والصدقة برهان سلام دليل قيولتي والصبر ضياء صبر مليرولتي والقرآن حجة لك وعليك القرآن مدليل التي إيه واللي إكا كل الناس مول مبير يغدو إكا سومن دا سروكلي فبايع نفسه دول بيجي ولكي نيول وافله فمعتقها دول سنة نيول كيساندي كي فروياندي كي بندي جو ياكونو أو موبقها ولا كابلا yang gangati kolen kono mbe ala dalla fala senin albenina program ko tan nyinno albadi masjid ali jane wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.